Baithalangso along kedo Hamren Subdivision along kedamtang apor ahut ko-an lone alir alon kedo bonta non thu abangke bangso asai hem along asaiphu ketang abangphu AEE Kendra Singh Thaosen abangke arpu denglok chot asai kacheklemkledet ajok Hamren Subdivision Agriculture asai hem abangke sampridang asonsi chemandetlo. Assistant Executive Engineer Kendra Singh Thaosen methang asai hem chedode pin lapen sai cheklemkle pin pu arjulongsi pherangke abitung atum adim aklong an humri damsi kahumri dam apor kethek tekang long ateng ke sai hem kangpuji ke aphi alamlo. Haladak sai hem along achokomar atum inut ta kedo abang avedetsi adon ri anta ingpu ponpesi inghap klak ansi dolo. Therepo niphai throksi arni bangso asai hem along pherangke abitung kahumri dam ajok konat pen lone menmen bangphli achokomar atum methang asai hem an chevangsi alanglitum pen kepachini pon ateng ke AEE Kendra Singh Thaosen alangli ke kaiketa Diphu pen Guwahati, Guwahati pen Diphu laso adak kahelat ansi achiklo chiklo ta methang asai hem ke chiklo ejon angbong pen arnisi nini ansi sai hem chevang chotlo. Thaosen বুলি আছে। নাম চিনি নাপায়? নামটো ভালকৈ গম নাপাওঁ, চিনি পাওঁ, এই মানুহজন কছাৰী মানুহ হয়। অ, কেলে চিনি নাপায়? মানে ভালকৈ নামটো নাজানো, কিন্তু কছাৰী মানুহ হয়, লম্বা আপুনি মানুহ। কোনটো ডিপাৰ্টমেণ্টত আছে? মইতো এইটো এগ্ৰিকালচাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টত। হয়। আহে, তেওঁ কাম হ'লে আহে, আকৌ গুচি যায়। বেছিকৈ প্ৰায়ভাগ ডিফু, গুৱাহাটী এইবিলাকতে থাকে। তাতো কিবা এটা কাম থাকে যে আমাৰ অফিচৰ কাম, সেইকাৰণে তাত যাবলগীয়া হয়। La-anchot kalisi AEE Kendra Singh Thaosen amethang asai hem along kechothuthe ong, bangso asai hem along achokomar atum anta alangli men anta kachini abang ave asonsi nangmando. Lasi sarsar palamthe ason, sar ave oso chehok, meng ave phijureng dokpa sarlamthe asonsi Hamren Subdivision Agriculture asai hem along kepatirpi abang kachedodedet ajok sai hem along achokomar atum abangke prungjam prungrisi sai hem abangke sampridangsi pamandetlo. AEE Kendra Singh Thaosen Diphu along kedo ahokpet CEM pen kepha meeting alongsi kedun loklok ma mate methang asai hem kachedo apor avedetlo ma? খোলা আছে। খোলা আছে। অ। এতিয়া বৰ্তমান কেইজন আছে? কেইজন মানে আমাৰ ৱাৰ্কশ্বপ যিটো আছে, ৱাৰ্কশ্বপ আমি ৰাতিপুৱা 7 বাজিৰ পৰা খোলোঁ। SDO আছে নে নাই? নাই, SDOটো বাজেট মিটিঙত গুৱাহাটী গৈছে। গুৱাহাটী। কালি আছিলে ডিফু, আজি গৈছে গুৱাহাটী। আৰু আমাৰ ৱাৰ্কশ্বপটো 1টা বজাত বন্ধ হৈ যায়। ৰাতিপুৱা 7 বাজিৰ পৰা আৰম্ভ হয়। আচ্ছা, 242ৰ পৰা গেট বন্ধ আছে, কিয়? কাৰণটো কি? গেট বন্ধটো কাৰণ কি হৈছে? ইয়াত XYZ বহুত অ, XYZ। আচ্ছা, আচ্ছা। আহে, আইবিৰ তলত, লেচু গছৰ তলত আন্ধাৰ হৈ থাকে। আন্ধাৰ হৈ থাকে। মই নকওঁ এইবিলাক কথা। অ, ঠিক আছে। সেইকাৰণে আমি গেটটো বন্ধ কৰি ৰাখোঁ। আৰু তাৰপিছত চিফ মিনিষ্টাৰে কিছুমান গছ লগাবলৈ দিছে যোৱা বছৰ। গছবিলাক যদি খাই দিয়ে ছাগলীয়ে, তে আকৌ ফটো মাৰি কি পঠাম? এইবিলাক কিছুমান কথা আছে। Sorkar pen kepathik aron karkan rot thek prong anta KAAC kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen Kendra Singh Thaosen aphan langdingpo ma pusi cherok tok arat atum pen ningjepon. Lasi Kendra Singh Thaosen asonson Hamren Subdivision along AEE arpu nangkedo Baithalangso arat aphan thangnat ta le ave pusi hadak arat atum pen klardak alamthe ningjepon. Hamren pen Chandra Singh Ronghang, KTV News.